はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は、花レンコン、花レンコンと炊き合わせの南京をやっていきたいと思います。 Jadi hari ini kita mau buat hana rengkong sama takiawase yang Nanking, かぼちゃ kabocha atau labu. はい、では花レンコンいきます。レンコン Jadi pertama kita ngerjakan hana rengkong dulu ya. こんな感じであるんですけれど Hana も、 rengkong itu akar teratai kalau di sini namanya. 適当な長さですね。適当な長さにカットします。 Jadi kita potong terserah ya ukurannya. でこう穴あったら穴の開いてないところ、こう穴の間ね、 Jadi antara lubang ya. ここの間に包丁をこういう感じだね。 Jadi masukkan pisau itu di antara lubang, kita buat garis kayak gitu. でこういう感じで刺してこうします。こんな感じね。 Begini ya. でこれを繰り返していけば、 Jadi dibalak-balik aja. Dilanjutkan cari yang antara lubang. でとりあえず今回はこう片方同じ方向にこう回転していくような感じね。 Ya. Yang pertama memang dari sisi 一周は putaran pertama itu dari sisi kita dulu. Kita potong. Sisi yang sama lah kayak gitu. でここが長くなればなるほどカットのロスはなくなるんですけれども、長いんでやりにくくなりますと。 Jadi semakin dia tebal, saat dipotong sih memang sedikit yang terbuang, tapi saat buatnya lebih susah. でこれで一周ね、 Nah, ini udah sekali putaran ya, こういう satu 感じで putaran. 同じ方向からこうカットするから Jadi motongnya dari sisi yang sama dulu, dari sisi sini dulu. 一周ね。でこれをこう持ち替えて、 Jadi dibalik. 次はこの皮を全部剥きながらこの今入れた切れ目の方に向かって、 Jadi dipotong kulitnya mengikuti garis yang sudah dibuat tadi. こんな感じで皮を剥きながらグッとこう、ここがこう V の字型に Jadi sambil motong kulitnya, ngulepas kulitnya ke arah garis yang dibuat sehingga berbentuk huruf V ya. でこれをまた一周 Dan selanjutnya でこれする時も皮を剥くんですけれども、 jadi saat mengerjakan ini ya sekalian ngupas kulitnya. いつも言ってるように包丁は横にこう動かすんじゃないね。 Jadi seperti yang selalu disampaikan, こうするんじゃなくて pergerakan pisau bukan kayak こういう gitu. こうい Jadi う感 seperti じ ini pergerakan pisaunya, だからこっからこういう感じね。 naik turun ya. こうするんじゃなくてこういう感じで Tidak hanya ditekan ke samping tapi digeserkan naik atas bawah. で今一周したらこういう感じで Jadi seputaran 大 kayak 体 gini. 原型ができてくるんで、あとは Jadi bentuknya sudah mulai kelihatan. あとはもうちょっとこれグッといけるんで、 Jadi selanjutnya tinggal kita lebih こうでなくて tajamkan lagi bentuknya. ここ持ってこう Dipegang いう sebagian, 感じで sebagian. 上にこうわかるかな、するとこうつるんと Jadi いく pisaunya dinaikkan ke atas. グッでこの穴のところにグッと入れていくと Ngikutin lubang yang sudah dibuat tadi. でまた反対に戻し Dan て dibalikan di sisi sebelumnya で sama できるだけこの丸みをこう丸いよう sebisa に mungkin dibentuk agak bulat 丸くなるように包丁を supaya bulat. 滑らかにこう皮を剥いていってください。 Pisaunya digeserkan ya, digoreskan.
三角形じゃ花じゃなくなるからね。 Jadi kalau berbentuk lancip atau segitiga itu bukan bunga jadinya nanti. こう切れ目を強弱を入れると Jadi bagian garis potong yang pertama itu diperdalam sambil dibentuk agak bulat. Oke. Ini 向き変えながらこう見ながら丸く丸く花になるように Dikupas, dilihat bentuknya supaya terlihat lebih bagus seperti bunga. はいざっとこんな感じかな。 Kayak gini kira-kira. これでこうは花になりますとこう Berbentuk bunga ya. だからこうじゃなくてこういう感じで Perkara misalnya seperti itu. 剥いていきます。でこれで花の完成です。 Jadi ini sudah berbentuk bunga. 花ってわかんかな。 Hana deh, bunga. フラワーフラワーね。でこれを Jadi setelah itu これはグッてやると繊維質で割れやすいんでこうやってあげた jadi 方が saat motongnya jangan ditekan sekaligus ya, sama digesekkan karena takutnya pecah. でこれを酢を入れたお湯で湯がいて、お酢の出汁で炊きます。 Jadi ngerebusnya pakai cuka dan dimasak nanti pakai nani ditakimasu. お湯、酢を入れたお湯で、はいそれ湯がきます。 Hai, de. で その後は、酢の物にする出汁で炊きます。 Jadi dimasak dengan dasinya sumono. Sunomono. でレンコンって白いんで白いものを白く湯がくためには、湯がく時にお酢を入れます。 Jadi karena rengkong atau akar teratai ini kan putih, jadi kalau kita ngerebus bahan yang berwarna putih itu dikasih cuka. ボイルする時にこういうアクの強いアクっていうか水につけたらこう濁る、あれはアクっていうんです。 Jadi bahan yang banyak akunya, aku itu apa ya? Kalau direndam di air tuh banyak kotorannya atau berubah warna lah seperti itu. これを普通のお湯で湯がくとちょっと黒くなります。 Jadi kalau bahan yang seperti ini direbus dengan air biasa, dia akan berubah warna. で酢を入れて湯がくと白いままで湯がけます。 Jadi kalau direbus dengan dikasih cuka sedikit, dia akan tetap berwarna putih. で、できたやつをこういう感じでつけると Ini お yang 客様 sudah の時 selesai, に begitu cara こういう settingnya 感 ke じにな tamu. るね。はい、はい、これが、花レンコンの剥き方です。 Itu tadi cara mengelupas hana rengkong atau buat bunga dari rengkong. はい、では次炊き Hai, sugi wa? はい、では次は、炊き合わせの南京を作っていきたいと思います。 Selanjutnya kita buat takiawase nangking yang untuk takiawase ya. Nangking itu kabocha atau labu. はい、特にカットするときは常に盛り付けする器に合わせてサイズを合わせてカットしてください。 Jadi saat motong atau saat membentuknya itu kita sesuaikan dengan wadah yang akan kita pakai. Jadi ukurannya, bentuknya. 最初お客さんに出るときをイメージしながらカットします。 Jadi sambil berimajinasi saat kita kasih ke tamu itu seperti apa nanti. はい、では今日はこれをこの形にしていきたいと思います。 Jadi labu ini akan dibentuk seperti yang ada di gambar ini. こういう形ね。で、こう南京でこれをカットするときに 半分 Jadi にするときは前も言ったけど、こういう片刃でやるとこう力が入ってまっすぐ切れません。 jadi kalau motong bahan-bahan yang seperti ini yang pernah disampaikan, kalau pakai kataba atau pisau satu sisi itu tidak akan bisa lurus, pasti akan miring. 力が均等に入れへんから。 Karena tenaganya nggak akan sama, Nanamen itu, karena corner. miring dia, pasti miring.
そういう時に使うのがこの牛刀で両刃になってるから、こうやると力が均等になって真っ二つにできます。 Jadi saat mau membelah makanya pakai gyuto atau pisau yang dua sisi supaya ketajamannya sisinya itu sama biar bisa lurus. はい、でカットしたらこういう感じになりますね。 Jadi setelah dipotong akan jadi seperti ini. でこれを広げて、あとは Ini その dilebarkan, 大きさに合わせてカットします。 disesuaikan ukurannya dan dipotong. でカットしていく時も残りこれであと3人前取れるとか常に考えながら、ただパッて切っていって、あ、余ったって言ったらダメです、調理人は。 Jadi sebagai tukang masak atau koki itu saat dia mau membuat atau memotong itu dipikir kira-kira untuk berapa orang, itu jangan sampai kurang atau kelebihan kan gitu. Jadi dipikirkan dulu sambil diimajinasi. 魚切る時も1ミリ違ったらあと1人前取れるとかいろいろあるんで、計算してカットしてく Ya, ださい。 jadi saat motong ikan pun kayak gitu kan, misalkan misalkan beda 1 mili kan bisa untuk 1 porsi lagi gitu misalkan. Sambil kita hitung sendiri itu dipotong. はい、ではこれできたんで次は Ini udah dipotong, dan selanjutnya こういう感じでするとこの形 bentuknya kayak gini. でここまでが柵取りって言って形を整える作業ですね。 Jadi sampai di sini namanya sakudori atau membetulkan bentuknya. でここからこの皮を剥いていくんですけれども、 Dari sini kita akan mengupas kulitnya. いつも言ってるように皮を剥くときはこれを Saat seperti yang sudah disampaikan こうでない sebelumnya. ね、こうね、 Nah, pisaunya seperti itu digerakkan ke atas. こうやっていくとここがつるんといかずガタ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 って Jadi kalau tidak digeserkan ke atas, hasil potongannya itu pasti akan bergelombang. 感じとしてはこう持って上の方から Dari atas. こう、はいこう持ってこういう感じでいきます。でこっち側の手怖いけど、こうしとくの方がここでこう止めるような感じね。 Jadi tangan yang sebelah kiri itu memang agak serem sih, tapi dia bisa menghentikan gerakan pisau itu. 意外とねこうやってビビってこう持ってちょっと怖いからこうやって Jadi justru yang malah bahaya こ itu うす saat る kita と余計 takut に pegangnya 力が malah akan terpotong karena tidak tahu kita sampai berhentinya sampai mana kan. だからここでこう来てここでこう手が止まるぐらいこうゆっくりできるぐらいになったらこう Jadi yang こう sebelah kiri itu sebenarnya untuk こうがこう tanda-tanda ya kan berhentinya pisau di mana. つるんとなるわけね。 Jadi kan bisa lurus gitu kan, halus gitu. でつるんとなったら次 Setelah halus kayak gitu, 角がこうあると煮物って崩れやすいね。 jadi Nimono itu kalau ada sudutnya itu gampang hancur. 湯がくと崩れやすいのでこれ Jadi 日 saat 本 direbus 料 akan 理っ mudah て di 見た mudah 目重 hancur. 要なんで煮崩れしないように面取りって言って角を取ります。 Jadi di masakan Jepang itu juga bentuk itu sangat penting supaya tidak mudah hancur, diambil sudut lancipnya itu. こういう感じで角を取っとくと炊いた時も Jadi kalau sudutnya atau lancipnya sudah dihilangkan seperti ini, 綺麗に kelihatan lebih bagus. できます。だからこれをこうやって何回もこうするとここがこうガタガタガタって Jadi 見 kalau ただけでこう kalau tidak dengan pergerakan pisau yang diajarkan tadi itu pasti akan bergelombang, gata-gata itu gelombang, tidak rata. こういっぺんにこうギュッと1回でいけると綺麗に切れます。 Jadi sekali slice gitu biar lebih 結 halus. 局いつも教えてる魚の時も一緒やよね。包丁をこう使って1回でこう使うと1回ですけどこうやってこうやると Jadi sama saat yang diajarin saat fillet ikan kan pisau dimasukkan dulu baru di slice 1 kali supaya biar halus atau lurus. で面取りする時も同じでこう持って Saat ngambil sudutnya juga こう sama. 何回もするとここが
ガタガタなります。 Ini kan nggak rata, maksudnya nggak smooth gitu. 包丁は大きく動かさないといけないんで、例えばこれやともうこんな感じで動かします。 Seperti ini harusnya geraknya. こうじゃなくて、こういう面積でこう行くんでなくて、ここから Jadi seperti ini dari sini このこっちに向かってこういう感じで menuju ke arah スッとこう1回で行くと、こ belakang. こが1回で行くんで、 Sekali slice. ここなんかやともう特にこうこんな1回でいけるはずなんですね。すると角も綺麗になっていきます。 Jadi tampaknya lebih rata. だからこれを目指して今日はやっていきたいと思います。 Jadi targetnya seperti ini ya teman-teman. Jadi silakan dicoba. はい、質問のある人。 Ada pertanyaan?